CGB, dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Sige, Diyos marhay giraray na aldaw sa tuya agabos ultimong Lunes ng unyan kan taon. Asin kan bulan ning Disyembre, petsa 30, 2024. Rizal Day. Sa gabos na Rizalistas. Good morning. Buhay pa man ngunyan ang grupo kan Rizalistas. Gariday na kitang nadadangog tabi Tama nga ni iso mensahe man ni Congressman Joey na Salceda. Ano daw nga kun midbid pa, asin pinagmimirar pa, an kunyan, an pagkatawo na ginibuhan, importansya ni Jose Rizal, an sa tuyang bayani. Ano daw tabi dyan, kung iyo pa, midbid pangunyan kan bagong henerasyon. Tama baga si Congressman Joey ade. Sige, ano man ang kasiributan, mahal na amang Diyos dapat permitang ipigpaenot sa gabos. Happy birthday sa mga nagkukumpleanyo ngunyan. Aber daw, Rizal Day. Ano ining Rizal Day? Pagkamundag o so pagkabadil? Tabi. Sige. Text ka mo kung arin dyan sa dua. Pagkamundag o pagbadil? Sentensya kay bayaning Jose Rizal. Ano man ang kasiributan, mahal na Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday po sa mga nagbe-birthday. Sagkod man kitang alas 10:30. Igwa man po tabi ning tingog kan banwaan. Nako, so nagdadarangog ka subago. Nagdagos lamang John. Ilinga daw dyan sa tuyang metro. Gari minaharali ba yung pag alas 9? Uy na ngayon sa ambugon ngayon. Uy na ngayon sa daing Consuelo. Inaharali ba yun? Nasirilinsyo ka mo. Oy! Ay, na. Paramdam lamang tabi ka mo. Mga taga Legazpi, Albay District, Sundo Daraga. Piyesta official bagangon yan. Dainin trabaho. Dainin eskwela pa. Bakasyon pa bagatabi. Iyon natabi ni 814. Okay ka natabi 814. Ini si 814. Ayos natabi. Sa tuyang paradangog dyan sa Big Double A. Ecstasy. Extano. Ecstasy. Extano. Diyan man tabi sa manlain-lain na probinsyas na nakaantabay sa Satuya orog na sa Catanduanes. Diyos marhay na aga. Sorsogon, Masbate, Cam Sur, Cam Norte. Katuwang Taan News Team. Siyempre, si June Napolis sa Technical Control. Musta lamang June? Ayos lang. Me gusta mi así. Me gusta mi. Mati na John. Sa newsroom, ang walang kapaguran. Derecho ang laban. News Direct Mar and Angel Mustaza. Sa production center yaon dyan si Madam Sia Leron. Sinda man nagtatarabang-tabang with Mary Joy Jaresco, Jen, si Jimus Barrios, pati po sa social media platform kan DCGB.
Technical Control, Jerome Nico Martinez. Ano lamang yun? Ready ka na magpuputok? Maray ka pa yun. Ready na siyang magpaputok. Ako man po, si Pio Fernandez. Si Papa P sa DCGB. May hapot kita, pakonsuelo sa naman ini Jun. May nagaparatek sa kuya, magkaduang banggi na ini. Tama New Year ngaya, mamundo ngaya ako, Sir Pio. Ano niya ako ang problema? Madali tamay nag-upload. Baka yun. May nag-upload. May nagko-calling. Hello, good morning. Good morning po. Yes, ma'am. Good morning po. Yes. Pizza. Ano po unyan? 30 Disyembre. Opo. Iyo po ang pagkagandaan po ni Jose Rizal. Ayan, so binadil siya duman sa Luneta Park. Yes po. Yan. Adi, ayos. Very good. Tabi, madam, at least nare-remind niya to sa mga parantabay. Inda ko sa nangani, sabi ni Congressman Joey, inda ko sa nangaya kung sa generasyon na ini, natatawan pa ng importansyan kan bagong tubo. Adi, ano madam sa hiling mo? Dapat po, kunyan po ginaragyan, ipagleksyon. Igwa po magkakita ka ito na Rizal subject po. Yes, in fact, naunambitan man na ni Congressman Joey, iguning akta republika na nagmamando na ituro ang Rizal Course. Iyo po talaga, dapat po, para maramdaman sa mga hero po kahit nung panahon. Bako sa na dapat lip service, madam? Opo. Yan, Thank you so much sa wisdom as in pagpartisipar man sa programa. Taga-saan po ka mo? Taga-digdi lang po sa Legazpi. Mabuhay ka mo diyan, mga taga-Legazpi. Advance Happy New Year, tabi, madam. Thank you po. Thank you so much. Yan, sa tuyang mga paraan tabay dyan. Yan. Inisu aldaw kan pag firing squad kay, kay Jose Rizal. Yan, sa tuyang bayani. Yan, tabi. Sandali. May tumatawag pang isa. Si Ford. Hello, good morning. Barkada, Yes, sir. dapat bagayang Rizal subject. Re-revive yan. Takan college kami sa Manila dito sa Adamson. Tigtuturo yan, lisay, sa ang subject ko kayan. So, Rizal, Lives and Works. Yan. Sa curriculum, mga pudkaan, Rizal Course. Yan. Rizal, Lives and Works of Rizal. Ito nga sa mga class ko naman sa Manila, pag subject yan, nagtuturo, nadadagit ang professor dapat kayan, tig sa puso dahil man kita makakaabot sa arog kayong sitwasyon kung wala sa mga hero kan mga panahon Good point. Very good point. Iyo man nga niyan, so sabi ni Congressman Joey, dapat bako sa ng lip service. Di ba? Iyo sa lip service, so mga teachings kay tulong mga ni Rizal, so mga knowledge niya, dapat may apply mo niyan. Ang generation tabagan mo niyan, puro na lang kita gadgets, puro na lang sa online. In fact nga baro wala nang gagamit mo niya ni Webster Dictionary bako? Na. Correct. Ang pagkakama mo ni Santo Pio, mga encyclopedia pa yan ang gamit. Mahalon ba nga sa mga grolier, sobrang nag-grolier ka ng encyclopedia. So igwaning mga ahentes pa ka ito? So karon may mga almanac. Yan. Relate ako kay yan. Nag-college ako early 90s or late 80s or early 90s ako kay yan. So duration nung dapat yan. Tuturo talaga ang ni Rizal. Tapos kanibang mga contemporary niya na hero arog sa mga babae So mga ginibo kayo di man makakaabot ng Pilipinas mo yan kung wala man pinaglaban kan mga panahon kan mga bayani na to bako. 100% ka dyan, sir. Tama ka dyan. Inda ko sa nangani sa mga millennials mo niyan. Aloy na bakit ang nag-uulay pigbilindi sa radyo kahit ito pabagan kan during pandemic. Kita ang bagas na nag-uulay na dapat. Kung dahil man maabot yung panahon mo niyan kung wala sa mga gininibuhan kayo do kan mga panahon kan mga hero bako. Ang gusto kong arogon kay Rizal, so
playboy baga pero dai nadadakop. Iyo baga. So, mo niyan, dahil aputon mo niya ng mga inerasyon mo niya, dahil naaram so, mi ultimo adios. Iyo nga ni. So, sa solidaridad, dahil wala na yan, ano nga yan, kuya, sabi ko kay ito, pituturo yan, kang college, dahil ka makakatapos sa college, kung dahil mo yan maagihan. Yan. In fact nga ni Sir Tabi, ano ang kumpletong pangaran ni Jose Rizal? Yan. Araw kay yan, baga, kami ba, dahil na nga ni, so, so mga tapos, so, dakol ba yan naging, agom, like kay Josephine Bracken, ganyan. Yeah. So, ang ngaran ba kaya alawigon ni Jose Rizal? Jose Rizal Alonso Rialunda Anaconda. Yung nga na po mo ang mga college student, mga senior high, wala na yan naram. That's the very good point na pinag-emphasize man ni Kwan, Congressman Joey. Ano kan deped girara yan? Ay, bako ng ched pala ng ano kayan, nasa college na yan eh. Oho. Sige, sir. Sige, Sige. sir. Taga-sayang katabi, sir. Ay, baka nang lingaw mo na sa barkada mo din sa ligaw, baka naman ikay. So, Biahero, El Biahero. Sige, sir. Salamat po. Sige. Thank you so much. Yan. Ubaga tabi Jun, nabasa ko kaya so kunyan. So, post ni Congressman Joey, ha. Sabiyo po, sir, ipigaturo poan. Pigpatuom kami kaayan kilimang chapter kan istorya ni Rizal. Tapos pigpa-recite, hehe. Iyo man ang God Angel, ano? Inda ko nga ni ngunyan kung sisay pa nakakatuom kan kumpletong pangaran ni Jose Rizal. Yan. So nakausto pa baga duman sa mga burubaks baga pag naga-fill up ka kan mga form sa gobyerno. Igo baga ni mga burubaks kada letra. Flat one si Angel. Uyugon mo an. Idolo mo si Rizal. Yan. Bili ba ko di Rizal ta? Bako arog ka itong ay hindi so piraan babae ni Rizal. Dai nadadakop ano yun? Dai nadadakop. Yan. So, yan. Good point. Tanabasa ko kayo ito so post ni Congressman Joey. Yung managad sabi ko, full of wisdom ini. Ano nga ang sitwasyon na, tabi? Despite the fact na igwa kita ng Acta Republica na nagmamando ka na ituro yan na Rizal course, Rizal Life, Works and Writings, inda ko ngunyan tabi kung nasasabot paan kan bagong henerasyon. Itong su wisdom kung natatapig tuturo iyan tabi. I don't know, tabi sa mga kwantang ngunyan, sa mga bagong tubo, kung igwa pa ng interest kaan kay Rizal, ining sa tuyang national na hero. Si Migong King Reginaldo, ini nagmaray na agatabi Migong King na Reginaldo. Ang ngaran ngayon ni Jose Rizal is Jose Protasio Rizal Mercado y Alonso Rialunda. Ang birth date is June 19, 1861, Calamba, Luzon, Philippines. Date of birth December 30, 1896, Manila. Yugun mo an. Sa Netflix da, pigpapahiling man iyan na kunya na buhay ni Jose Rizal starring Cesar Montano. Yan. Si Tito San Andres, maray na hapon agatabi. Eto ba? Babadlabahan tabi Sir Ping habang nagmamati sa programa mo. Sir Tito, maray na aga tabi sa imo. Pakarayakan kuso kan sa imong piglalabahan dyan. Si Babes na Arancilio, Madam Babes, Jose Protasio Rizal Mercado y Alonso Rialunda. Yan. Ang tabi ha, antaramon nga ni Congressman Joey, ano daw ngaya kung sa mga hobinis ko niyan, igwa pa ning importansyang ipigtatao ang manunungod kay Jose Rizal, lalo na dyan sa lado kan edukasyon. Sa college na yan yun, college
Yung Rizal Works and Writings, Rizal course ang apudkan sa muya kay to. 4498 dapat nga ni may mga educational tour ang mga eskwela magduman sinda sa Fort Santiago tanganing mahiling nindaan gamit kay Tony Rizal. Yan, pwede man tabi. Kadaklan pa ano niya na tour, minapasiriring na sa mga malls. Ano? Lingaw naman ang mga bayani kasi sa mga kwarta pinalitan kan mga animal wara na su mga heroes tabi ibag ano so iba dyan so pigo promoter man so mga tourist destinations ano si Madam Miet na Cornelio maray na aga tabi sa imo good day am Sir Pio. Death anniversary po ni Dr. Jose Rizal ang Disyembre 30. Sana po manggana ako ning load. Ray naga tabi sa imo sir. 2998 tabi pagkabadil tabi Sir Pio. Ito pa. December 30 pagkabadil kay Rizal po. Thank you and good morning. Sabi man ni 570. May nagaparakon hapot di sa ko yun nagkapirang bangin taba tama New Year nga papapiya tabangi daw nga ako. So kanya dapa no. So sayang amiga diyon. Nakakarumdum sana da pag may kaipuhan. Siya sa nadaan nagapara chat, nagapara text, nagapara inot. Kung day niya da inutan, day man siya masimbag nga ni da, duwa tulosan ng simbag. Tapos kumusta sa nangaya, taod-taod maiko na pakibili nga ya ito. O pakibayaran nga ya ito. Pero ngayon, nagsisiping man kami pag natatawan ko ngaya, o pag natabangan. Ano yan dapat kong gibuhong? So ito bagad yun na, nakukuha ko ang mensahe niya na hinda ko sa natabi. Anong dapat nagibuhon ta daw kay? Anong i-advise ko duman? Dawa ngayon nung gibuhon ko. Gari kaya de, niya ko, mamamati mo man sa naan kung igwa ka pa ning sabor sa iya. Ano John? Ang pirming simbag niya, busy nga ako sa tindahan ko, sa negosyo. Tapos pasalamat ka nga ni ngaya, despite busy ako, nagdadyan ako sa imo. Siya nga halos oral daon na sa isip ko, pigchat-chat ko ngayon good morning ko. Pero, dahil lamang ngayon na nag-iinot ngayon na so, kumusta ka ngayon? Dati nga igwa, kumusta ka lamang, nagkaong ka na ngayon kung ano. Inda ko kung tama yun ang abiso ko. Nya ko, bayain na yun. Bayain naan, sabi ko. Mag-abanti ka na. Tama, Jerome? Iyo, siya sana nagpapara espuerso da. Garo na ngaya ko mako niyan magtiwalag. Unya ko yo tumiwalag. Dakol niya ko an mas makakako ka pa diyan na ang effort mo mamamatian mo man. Yan. Tama daw ito. Uy, may breaking news. Gada na si Jimmy Carter, dating presidente kan Estados Unidos de America. Gada na si Jimmy Carter, ang 38 US President died hours ago. Yan tabi. Okay. Ay 39th US President tabi. Correction, 39th US President. Gada na si Jimmy Carter. May edad naman paano ni si Jimmy Carter ano? Yan. Gada na. Ano tabi ang ma-advise daw nindo? Pigo para text ako. Ano daw nga papapiyong gibong? Sabi ko, bayaan mo na kung ikaw na nagpa-para-espersos. Bako, Jerome? Iyo, sabi ko sa totoo lang. It's time niya ako to take care of yourself. Ika na sana niya ako. Ibaga yun ano? Hirak man yun. At siging agdas akong inuman. Niya ko, igo talaga ni mga araw ka na. So espersos mo, dahin manindama ko niyan. Bako ka na gusto. Bako ana namumuot sa imo. Bako ana namumuot sa imo ta. Nyako, ang sarong babae. Kung igwa talaga manin pagmakulog sa imo, igwa maning tama sa puso niya. Ano? Dawa gurano ka busy. Day nga ni 3 seconds baga, Jerome. Ma-text lamang ano ma-chat. Kumusta ka po?
Kundi day lamang ngaya, makon ngaya, sarong simana saro. Kaya ito ngaya, okay, mantang nagaloy, day na ngaya, tamay negosyo na ngaya. Anya ko, bayain naan. Tampirming rason, busy. Tapos, sisingilong ka pa niya ko, pagdagyanan sa imo kung ano, sisingilong ka pa ka na, dapat nga ngayon, magpasalamat ka pa, maski busy ako, nagdyan ako sa imo, bakong iso nangyari, Jerome. One way niya ko, bayain na niya ko an. Panahon na tanganing atamanon mo manan sa diri mo. Ano, yan. 100 years old na si Kwan, centenarian palan si Jimmy Carter. Yan. Marain aga tabi an advance Happy New Year kay Mama Mila. So, dating presidente tabi Mama Mila kan Estados Unidos de America, Jimmy Carter. May nag-text sa tuya, gada na daa, Jimmy Carter. Yan. Uy, palantabi, ano, susakuya man na amigo Jun. Ka-boardmate ko, si Gigi Nasaliri, gada na. Tay, dyan, poon kan pagkainaki, magka-boardmate kami, tadyan ako nag-star sa inda. Aki ni Manay G. Nasaliri. Taga pulang si Gigi, pamilya. Ang ina ninda si matriarch Fernandez sa pagkadaraga, si Nanalia. Itong Borneos ko nakabot ka na duman John. Diyan kami nagdarakula si Gigi na Spartini. Sa diton pa, matabaw na si Gigi para karawin. Sag ko na nagpamilya, tapos nagbalyo na duman sa gada na si Gigi na saliri. Oh, Jesus Maria Joseph. Gigi, condolence. Bata sulong aki ani Manay Jin na saliri. Diyan iyan sa kwan, matabao ng kaito. Diyan iyan sa staff ni Congressman Joey Sarte Salceda kan Segundo Distrito. Yan. Gada na si Gigi na saliri. Hirakman. May prayer for the soul, repose of the soul ni Gigi na saliri, ni Gerald. Gigi ata ng bidbidong ko. Dakol akong mga pig-refer dyan na natabangan. Kan opisina ni Kong Joey. Por dahil sa proseso kang papel, si Gigi ang nagkukunyan, ang nagtatabang. Gada na inatake. Matabaw na kayo. Yung masikan aki pa. Sulong aki, bugtong na aki ni Manay G na saliri. Bata may familia naman. Saradit pa man so aki. So mga nagdadyan sa 2D office, may din ni si Gigi. Mataba dyan na kalbong singkit. Yan, Gigi. Gada na. Nako. Rest in peace tabi Gigi ha. Yan, rest in peace. Sabi digdi, more than sa bagong henerasyon, ang mga politikong niyan ang dapat maghurup-hurup kan values, teaching, paninindugan, and fight for democracy ni Rizal. Yan, tabi. Okay, one more digdi sa maray na aga tabi kay Kapwad Kuing Espejo. Sabi, maray na aga, Kapwad Kuing Espejo. Diyan sa Daraga. Mama Mila, maray na aga tabi sa imo. Diyan sa Kunyan, sa EM's Barrio. Successful. Nagpa-opera ka pa ng tabi, Kapwad Kuing Espejo. Ayan. Salamat sa mahal na Diyos. Happy New Year das asin sa bilog na familia. Happy New Year man tabi, Kapwad Kuing Espejo. Ang kataratang ngunyan, madaliun man sana yan na makwana, ma-operar. Si Direk Edwin nga ni, nagpa-operar man sa katarataan. Condolence sa pamilya ni amigong Gerald Salire, sabi ni Migong King Rehinaldo. Itabi Migong King kada na si Gigi. Kaya saro kon sa harong, yan sa Albay District. Subject miyan sa Philippine Historical High School sa Divine Word College. Yan. Sabi ni amigong King Rehinaldo. Okay. Anong advice mo yung tabi, ha? Sige igawa pa kitang mga pag-oris. Duman sa kunyar, sa nagaparatik sa ko, talibong na, anong gigibuhon? Siya sa nadan nagaparainot duman sa babae. Ang advice ko, bayaan muna, antadayanin kon sa imo. Yung baga na di. Ako na sa napapagal na nga ako, gabos, ispersos nga ni ma. Ikasa na niya ako ang nagaparapahiling kaaning ko niya. Kung namuot niya ako sa imo, maski 2 segundo, matex umatsatan, day lamang da yun.
Kunday niya, inutanday. Ano i-advise ta duman? Na surisal ang pigaparakwan nindo. Natuturit na, sige na sanang inumi burubanggi. Ata niya ako bayaan muna. Humanap ka na ning iba. Nakul sana. Iba ka dyan na di. Dawa gurano ka busy. Makumusta lamang. Ano na matar medyo busy ako. Kundi gwa sana dang kaipuhan dyan. Sakaan makakaromdom. O yun din ako. Nakuha mo na sa kasimbagan sa hapot mo. Kung anarin ka kaipuhan kan, dispoy sana. O sige. Oras Pilipinas, alas 9:32 nin pagkaaga. An oras hatod sa Indokang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Playtime for all your gaming needs. OwnStyle Graphics Design Services. Your top-notch design, great fabric, and quality printing. OwnStyle offers full sublimation printing, t-shirt printing, digital printing, tarpaulin printing, stickers, calling cards, PVC ID and lanyards, mugs, corporate giveaways, trophies, signages, wedding invitations, Sintra board standees, and so much more. OwnStyle Graphic Design Services. Located at Rizal Street, Barangay 3, EMS Barrio, Oldod by Legazpi City. For inquiries, contact 0969-372-9029 with branches at Market Site Daraga Albay, WCC Building, Santa Cruz State, Basud, Tabaco City, Tagas Daraga Albay, beside Matayas Kinalas, and at Poctol Maroroy Daraga Albay. OwnStyle Graphics Design Services. Make your own style. Looking for affordable and fresh meat this holiday season? Nong Meat Shop na kita. Nong Meat Shop. Punta na kay Nong Meat Shop. Siguradong panalo ka dito. Marami kang pagpipilian. At siguradong wala kang pagsisisihan. Mura at garantisado. Dito mo lang matatagpuan. San ka pa? Dito ka na. Kay Nong Meat Shop. Marami kang choices. Available ang manok, longganisa, skinless at iba pa. Dito mo rin matatagpuan ang tosino galing Pampanga, siomai, ham at iba pa. Nong Meat Shop. Nong Meat Shop is located at Market Site, Capantawan, Legazpi City. Kay Kuya Nong na kita. Nakabarato ka na, makita ka pa. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints. Bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Mahalagang paalaala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Mabibili ang artrisin sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, and other leading drugstores nationwide. Sa mga taga-Villar, ipinapaabot sa Indo ni Alcalde Joram Arcangel asin kambilog ng pamilya ang malipotok na pagbati nin maugmang Pasko asin manigong bagong taon sa Indogabos. Ngunya na Pasko, laom niya, nagabos kita magkasurundo dahil anta ini ang panahon nin pagminuotan asin dapat nang lingawan ang dai pagkakasinabutan sa lambang saro. Maut niya, nakamo padagos na magtarabangan, tangani makamtan
Kasalukuyan ang sarong maoswag na gobyerno sa munisipyo Canjo Villar. Kamo ang sa iyang inspirasyon para marealisar ang sa iyang mga marhay na pangaturugan para sa Banwaan Canjo Villar. Sa giraray, sa gabos na taga Villar, hali sa saindong mga kagawad, Sunny Boy asin Tristan Arcangel. Kaiba ang saindong mamumuto na alkalde, Jorem Arcangel. Minabati nin maugmang Pasko asin matuninong na bagong taon sa Indogabos. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Asi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para sirat sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa inyong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City near Aleco, Rabvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco beside Siga Hospital, Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital, and now open Rabvax Masbate in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Patuloy nating suportahan Senator Ronald Bato de la Rosa, ang tagapagtanggol ng sambayanang Pilipino. Sa Senado, sagot ka ni Bato, mahal tayo ni Bato, pagtatanggol tayo. Sa Senado, sagot ka ni Bato, matapang si Bato, ipaglalaban tayo. Sa Senado, sagot tayo ni Bato.
This advertisement is paid by Edwin Go. Sharmila Printing Press and Advertising. For fast and affordable printing, choose Sharmila Printing Press and Advertising. Offset and digital printing. Services offered: tarpaulin printing, flyers, receipts, brochures, business cards, magazines, folio, invitations, newsletters, letterheads, and more. Sharmila Printing Press and Advertising specializes mugs, t-shirts, Panaflex, Sintra board, signages, pull-up banners, and more. Visit us at Rawis, Legazpi City, near Rawis Barangay Hall, with branches in Barangay 19, Rizal Street, Cabangan, Legazpi City. Contact 742-6260 or 0917-523-5819 or 0917-148-0361 and 0933-856-2142. Email us at sharmilaprintingpresslegazpi@gmail.com. Open from Monday till Saturday, 8 a.m. until 5 p.m. Sharmila Printing Press and Advertising, where we print your choice. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. O di bago kita mag-akomodar kan bisita, sabi kan sa tuyang mga para istorya o para antabay, manayolik he. Maray nagatabi sa imo manayolik he diyan sa Pawa. An advice ko, pagbayaan niya naan, igwa na iba abo na sa iya. Iyo man agad manayoli iyo man nga nian kuang ko, iyo man nga nian taramon ko sa iya. Tama baga Pio, an advice ko, pabayaan niya naan, igwa na iba, abo na sa iya. Takon mo ya managad baga manayoli ko, di gwanin, grabe na kinuang kay itong amigo ko. Susustinera niya ito, binakal ning duwang motor na na ibakal. Kung ano ipipabakal, bibakal, ibayadan bill sa kuryente, sa internet, gabos kung ano. Kundi minakon man saya, paundra, maduman man saya, masiping man siya. Tapos, pagkatapos kaanday na naman, siya sana nagapara chat, nagapara text, note, araw kaan. Nya ko, bayaan muna, anta, ang pirming rason, busy. Nya ko, kung muyaan sa imo, dawa 2 segundo, makuan lamang, mainot lamang ang good morning ko na, kundi wara niya, dahil niya ko bayaan munaan. Sabi man ni ay Mama Mila, kung gigo bata na siya kan paksan niya o baggage, ibugtak niya naan daw tama tabi tama. Oy Papa Jason Puyo, maray na agatabi sa imo Papa Jason. Buda si Sir Edwin Ala, hali manigdi so barkada niya to sa mga driver diyan sa van, SUV, taxi diyan sa airport, sa Bicol International Airport. Mabuhay ka Sir Edwin Ala. Salamat din marhay tabi Sir Edwin Ala. Tugang ini Babi na Ala. Kaya ribataman sa hanap buhay. Ngayon si Sir Edwin Ala napashare digdi sa DCGB para dangog ta ini. Mabuhay, ingat ka mo diyan sa kunyan sa transport group dyan sa mga nasa airport tabi sindaan mga yaraon dyan. Sir Edwin Ala, siyempre subarkada taman yan si Dan Bilanghel, Sir Dan Bilanghel. Yan. May bisita kita digdi sa programa, tiya abanti da tabing di dyan tabi tiya. Ay madali mo na ta si Madam Rose nag-upload. Madam Rose, good morning. Good morning, Merry Christmas, Happy New Year. Likewise, opo. Ano mapaligaw ka saan? Day may trabaho.
may trabaho di ako nakakamaga. Diretso ang trabaho mo. Paano makuaso ya ang bigti? Abay, sa natamaga-apudan sa nakitatabi. Ano po? Madali. Ayo. Mahalat ako ha. Opo, sige po. Thank you. Thank you. Bye-bye. Opo, bye-bye. Opo. Sige, may apod pa kita sa ano pa ini? Hello, good morning, tabi. Hello. Uday man nagre-revoke. Hello, 814. Uday nang daing boses. Sige. Bayaan niya na ito na siya sa nang pirming nag-iinot. Tabi ha. Day man tabi pigpupundo ang radyo digdi sarong. Lalo na pag alas 9. Hoy, Kap Joy na ba, hoy? Good morning dyan sa Indo. Iyo, gada na si Jimmy Carter at age of 100. Yan. He is the 39th US President kang US. Yan. Duman sa Estados Unidos de America, 29 pa sa nangunyan. Yan. Ipabagahin na iyan sa iba para iyon naman ang magastusan. Tama ka pa ding Noel, iyon man sa abiso ko ngani. Kundi niya ako, it will take time. It will take time na magkunyanan, mag-subside tabi. Yung gudo pa ding Noel, kundi niya pag paminsan ngani, i-text niya, i-chat niya, dahil lamang ngaya. Paminsan man ngayon minakuan, kumusta ngaya? Nasa trabaho ka ngaya? Munan mo kaan, igwanan ka sunod, pakibili nito ngaya. Pero minaduman man ngayon sa kuya pa di, nagsisiping man kami. Tapos yun na, pagkatapos yun na ngayon na naman. Bayaan mo na niya kuan. Kaya imposible man pading Noel na perming busy ang kunyan, ang rason. Kung talagang the girl is into you, or the boy is into you, the girl or either the boy is into you, dawa gura no kabisi, he will or she will find time na mag-chat or mag-text lamang. Dahil nga ni makonsumo ng kabangang minuto kung talagang busy, bako? Pero pag araw kaan, wala na yan. Iwanan mo na yan. Okay? If your presence is not felt, let your absence be also not be felt. Be felt. Tiya, igwa kitang bisita digdi, pakiusog-usog ning maray diyan sa mikropono. Maray naga tabi, ti ano po ang kumpletong pangaran mo? Ako po si Florinda Badana. Florinda Badana. Taga Barangay 24. Pakiusog po dyan dit sa mikropono. Taga Barangay 24. Purok 2. Purok 2, 20. O, digdi masana sa isang... Diyan man lang po sa may ko yan po, sa may likudang kan ko yan, groceryhan dyan. Madali tamay nag-upload sa telepono sa to. Iniso nag-upload ka sa bagong daing boses, daing na simbag. Hello, good morning. Hello. Day man nagsigmok ining 814. Sige tabi. Di ano ka pangaran mo tabi tiya? Kompleto pangaran mo? Florinda Badana. Florinda Badana. Taga digdi ka man sana sa Kataning. Opo. Barangay 24. Barangay 24 po. Purok 2. Natata na padalagang kadigdi sa DCGB. Mangangapudan po ako, sir, para sa tugang ko. Sisay, anong kumpletong pangaran kang tugang mo? Jesus Bukaya. Jesus Bukaya. Iining nasa mga dokumento sa daradara mo digdi? Iyo po. Uning ID niya Jesus Bindo Bukaya. Ang address niya digdi sa Senior Citizens ID, malinaw pa. Malinaw pa yan. Sa inang mo niya nag-i-star si tugang mo? Yaon na po siya dyan sa Kataning Mingarong. Ano ang kamugtakan kay tugang mo si Jesus? Kuyan po, permina sa na pong nakahigda, pagpigapakaon, pigbubuhat, pigsusubuan. Kaya, nangangap... Napaano ining tugang mong si Jesus? Kuyan po, inatake po, na-stroke. Di dahil na nakakabuhat? Na po, nakakabuhat, sir. Ano, ang nag-asikaso ka muna sana? Opo, kami. Ikat kumutugang, Opo. Naka-star dyan sa Kataning mo? Kataning ko po. May agum pa ini tabi? So agum niya yaon dyan? O sa pamilya niya tabi? Plus nambot na po ang agum. Ay! Jesus, butaan agum? Jesus ko, Diyos ko. So agum niya, siyempre, buta. Tapos na-stroke pa ining tugang mo. Ay, Diyos. May aki, tabi sinda? Igwa po, bigwa pares ko ilami po sa mga aki. Ay, Diyos po, nagtatangi si tiya. Butaan agum.
Na-paralyze ining tugang mo si ano ini Jesus Bindo Bukaya. Nako. Ang mga aki kay ni mga pirang edad tabi tiya. May ma-graduate po ngunya na grade 12 tapos may grade 11 tapos may grade 6. Paano ang May kapar pagbuhay? eskwela na lang po yan. Ang pagbuhay ba yan? Ano sa Ang kuya po ang yaon sa arong ninda tulosinda. Oho. So may saro man na sumato soldero naman ko dahil wala man pirming trabaho. Diyos So dahil ko. man nakatapos lang po elementary. Ang araw ba kay ni namamatian pa ninon espiritu kan Pasko po nag-adang-adang na bagong taon tiya? Malungkot nga ni po siya. Diyos ko. Naparalisar suagom na babae buta. Mga aki ka muna sa nagsalutabi. Yun po. Nga pa paano Diyos ko. So anong kunyan? Anon sa imong pangapudan sa mga parantabay? Kung lamang po sa mga mamuot man dyan na matabangon, kung lamang po sindang kay maikuyan lamang na makamakal kay Welcher ang tugang ko. Kung si Simon po ang makatabang sa tugang ko, nagpapasalamat na po ako. Kung dahil ko man sinamailing. Oo. Yes. Nagulaan na pasalamat ko pag may makatabang sa tugang. Opa. Di, pirang taon na nindo inapiga kukunyan, piga aataman. Tugang mo. Dahil pa man po aloy. Oo. Para masakit talaga ang kamungtakan niya. Ay, Diyos ko, Di, maski lamang sa wheelchair, Yun po, kung dahil man po makatang wheelchair, dawa magkataw lamang po kay pambakal na wheelchair. Oo. Dawa mahilig din na kamungtakan kayo talagang makahira kung talaga. Christmas sa Christmas tiyan daining ko niyan kumbaga dahil sa espiritu nila na mamati yung po grabe talaga po hirap man paanong tado minda ko sa natabi sa mga paraan tabay taman tiya kung igwa lamang kamunin diit man dyan makituktok lamang kami sa Saindo igwa ako din 200 tiya taon takang 200 dawa po ilingon din na kamungtakan kan tugang ko. Iyo. Kaya rakon talaga. O tiya, makadurog dagdag ban lamang ni 200 tabi. Pasipunan ta lamang. Tabi. Paano? Maski ako takot kay nita. Hindi ako sa natabi kung may magtabang na parang tabay ta po Wheelchair man lamang ko ta. Wheelchair man lamang ko ta maski so pwede pa man magamit kung igwasinda Yung po dawa medyo luma na po sir na wheelchair basta magamit pa. Sa igagapang nindo man ini maski puro pa Yung gani po. Pakiusog-usog din sa mikropono. Ganing mahaloy-haloy pa mabuhay. Diyos ko, ang agom niya buta. Ang agom niya buta. Plus na buta? Plus na buta po. Kaya nga ni po sir ginuami yan sa bulod kan malinaw ta. Sinaman sa nagduwa sa kuyan sa arong ta. So aki niyang mato pero may manaani undigdi Kung duman yan inatake sir, wala na yan. Ay ama. Dahil na. Nag-urog ma ang Christmas kamo tagtatangis. Grabe talaga sir. Paano daw yan? Tibad lamang yung paraan tabay niya sa to na na gustong magtabang tabi maka lamang matabangan katiya tabi pwede man yaon sa nadigdi si tiya sa sutugang niya si Jesus anpig tabangan niya si Jesus sutugang niya sigang tangis ni tiya Diyos ko nagtatakig namahaw ka na tabi tiya pamahawan ng una ng 200 na pigtaw ko sa inyo. Nagkape sa nagana ako, sir. Ha? Magkape lang ako. Makadagdag lamang yan na 200 na antabi. Kung igwan yung nag-antabay man lamang po in that sa programa
Yaon digdi si Tia. Ano nga isungaran mo Tia? Iray? Florinda Banana. Florinda. Florinda Banana. Oo. Digdi ka sa nasasala. Tatibad lamang sa kung matapos ang programa ko. May tao lamang ano po. Mas magayon na suruharan o kung igwa lamang dyan. Ya, kamo nang maggaw-gaw. Magayon baga itong ang pagtabang personal na maitao ano tabi Tia? Iya. Ano kan kung butaso agum. Kamo talagaan minako niyan. Tuturo tarawanan binangani sa nabo, sir. Oo. Bata sa akin kung nagtatabang man sa inda, nasa Mindanao. Nasa Mindanao? Oo. Dahil man, kuyan kami, sir, saro man kami tiyos. Dahil ma'am sinda, pero may grabe ang pagtiyos talaga kanduwangan. Diyos ko, ano. Sige daw, ang number ko tabi, 0942-670-1195. 0942-670-1195. Or 09660730-115. Inda ko sa natabi sa palaran taman ini sa programa ta aram ta naman sa nabaga kunyan oras na ini sa kunyan nagpasiring na kamo sa DSWD kasusaro po. Minagad ako tabang sa WDP, pahalat kami hanggang Pebrero na. May hanggang Pebrero pa? Opo. Oo. Ayugon mo Sabi ko dahil na lang. Hanggang Pebrero pa? Oo. Sabi ko dahil na lang tabi. Oo. Kung igwa ka mo nin kunyan tabi, si Madam Rose nagrahida. Madam Rose, good morning. Hello, good morning, Giraray. Opo. Sa aga na lang ako matao, mapadjikas ako sa imo. Oho. Gura ano tabi ta, idisponer ko tabi. Sige, di pa lang, 300 lang. Sige, di maigwa man ako na. Po na iyan. Sunod-sunod na iyan. Sana magsunod na tarangog. Magtao naman. Naaramta naman sa nabaga. Kita pang bakal si wheelchair. Mga January man lamang. Igawa na siyang wheelchair. Yung nga ni, tanagduman man siya sa DSWD, February pa daang. Niya sa kata, kuan man kay puhanan na. Siguro pagtarabangan na lang. Tapos aga, majikas akong hapon na lang ako papajikas. Tawag ko ining 300, madisponer akong 300 man ay Rose. Sige tabi. Sa imo ko na lang ipajikas ana. Sige tabi. Sige. Happy New Year. Opo. Salamat. Salamat po, madam. Salamat po. Tayo na dyan. Ang programa tabok ko manakon yan. Pareho kan ibang may ibugon. Taga Legazpi po ini, Mama Mila. Taga digdi sana sa mo sa Rizal. Taga Rizal, tabi taga Rizal. Di sana. Nagtatangis. Diyos ko. Sa indaw nakamot kita kay ni mahagad sa mahal na Diyos. Tabi ano? Uy, sus. Igwa ning kunyan. Igwa kita ning paraan tabay-tabi. Hali sa Estados Unidos de America hindi nang pagparehit. Jesus, Diyos ko. Mataw siyang 3,000. Sa mo tabi ipaagi ining parang tabay sa Montana, US of A 3733. Mataw siyang 3,000. Igwa ka ng 3,005 kung ikaso ipadara na ini tabi. Wheelchair sa naman ang hagad niya John. Wheelchair dahil siya nagagad nin kwarta o kuno. Pambakal ng wheelchair lamang ta. Anong plano mo sa tugang mo tabi? Tiyak kung makakuha ang wheelchair. Pag nadara-dara po sa dagat. Ipukan lamang. Pag kukurukarikusod sa dagat. Yan lamang maulian pa. Dahil na po nakakabuhat. Diyos ko. Uni ang mga ID niya, Uni ang dokumentos. Uni po, retrato, retrato niya po, sir. Namong problema ko ni Tia, kung paano ini mantan, di kitang kon sa mga paradangog, ano? Uni po, sir, ang retrato niya. Uni, hirap man, Uni so akin niya, ini, na lalaki. Bako po, tugang po ito. Tugang po yung manugang ko. Uni tig-al sa tugang mo. Iyo tabi Tia diyan mo na ining retrato tabi Tia. Yan Gusto mo po sir na
mabuhay pagkihaloy-haloy ang tugang. Kamo na sanang daw magtugang. Puro nagaran na sa mga tugang ko. Ini na san ikabo da ining paralitiko mong tugang na sana. Nako, Mario Joseph Oh. Sir Pio, 100 tabi isend ko sa GCash mo. Okay yan, nasa 100 pesos. Nako. Dakulao na yan tabi. Ang GCash number ko 0942-670-1195. 0942-670-1195. O di pera na ito si kunyan si Manay Rose nagrahida 300 tapos kung ipadaraman ni 100 sa GCash ko di 400 ang utang ko kunyan sa ibaba. Yan tabi. So unitabing kunyan so BPI ko tabi ining so ayo. Uy, salamat na ipadara na hali sa Amerika. Uy, kung nagpadalang hali sa Amerika 3,000. Salamat po, sir. Uy, Diyos ko. Dahil ko nga ninimibid. Eh, sa totoo lang, sa numero sa na kami nagurong kayo ni. May mahal na Diyos. May Christmas, tiya. Talagang kami dahil mo na ahalian ko yan sa Panginoon. Sa Panginoon po ako na nananaring, sir. Iyo. Al daw bagay na nanalangin ako sa Panginoon, sir. May ining kunyan magalat ka sa nagdisa ko tiya hasag kung matapos ang programa tama pasirin ko sa BPI kukubraon ko ining 3,000. Opo, sir. Dispos itong sukuan madisponer ako ng 400 tanganing maitaw ko sa iyo pabadara sa GCash. Andali. Mautang sana ko dyan yung dit na oras. Ta nasa momentum kita, madali sana tabi siya. May nagkukunyan. Sigan tangis ni Tia. Kung ano daw ng tubig lamang ininindo si Tia, tabi. Sigan hibig, digdi kay Rakman. Hello, good morning. Ito po, sir. Opo. Pati-ulit po ng number niyo sa GCash. May papel ka tabi dyan, Buda Bullpen? Paglitan po. Sige po. Papan si Tiyatag ko niya nang kahihibi. Diyos ko, kapuro Pasko, ka New Year. Nag-uurog maan komunidad. Araw kayo ni mga nagtitiyos. Tabi siya? Hindi kong pipa. Pwede na po. Sige. 0942 Okay. 670 11 95 0942-670-1195. Okay po, thank you. Gora po, tanganing maaraman ko ng iutang ko sa ibaba, i-disponer ko tabi. Sir, 1K po. Gora po? 1K. Sige tabi, 1,000. Sige, salamat din maray, ikuan ko ini, taod-taod, i-disponer ko tabi. Salamat po, madam. Oo. Maraming salamat po. Sige po, may nagapod pa sa di ko lang kung kurma pa on air o itataramat sungaran o dai. Hello. Opo. Opo. Mataot lang 1,000 man. O di katapos ng programa ko pati mauran masagasa ako pasirin yan. Mahalik ka. Anong oras ka mahalik tabi? Alas 12. Di mahingbot ako diyan. Sige, 1,000. Di iguan na. Salamat tabi. Salamat, madam. Sige. Maraming salamat po, madam. Nagkatapig kaya nag-inom kang tubig. Paano na initabi Para po kay Tia iyan na na-stroke sutugang and bulag yung asawa. Butangan ni taga humapo nagpadarada siya ning 1,000.
So DSWD nga ni hali naman siya do kundi tigko na siya sa Pebrero pa ano. Oh, ito po ba ang GCash number? Ang GCash number ko ano 0942-670-1195. 0942-670-1195. O may 15 pat tabang ay inday ko na kukunyan ini. May 15 pang matao tabi tiya ano sa kunyan sa GCash ko naman. O igong nagpadara mapadara 1,000 tapos 1,500 dito 5. Kukuha ko duman sa saro naman na tagapawa 1,000 3,500. Igong nagpadarang sabi pa 3,000 sigwa ka ng 6,500. Nandali tabi tamay. Repod ipuno ko yan po sir. Opo. Madali sana po. Hello, good morning tabi. Hello. Oh, ano po ito tabi tiya? Repod ipuno ko po yan sir. Ba lamang makabakal ka wheelchair. So, iyo nga ni tabi ano. Oh, pasensya na po. Oh, may nagpadarang 80 pesos. Salamat. 80 pesos. 80 pesos nagpapadara. Oh, salamat din maray. Salamat po. Sige tabi. Yan. Oh, sige tabi. So mga gustong magtabang, yaon sana si tiya. That dream was you. When I look into your eyes, the sky's a different blue. 'Cause my heart, I went low in the sky. Oy, ining nagpadara tabi ning 1,000 so nagpakan sa land bank. Ano tabi? Ano ni boss kasi na sir tabi ano? Iyo sa GCash ko ha, i-verify ko ini, ipoproseso ko ini taod-taod tabi ten na mga nagpadara. Kung gura ano man ano ang basta nasa kunya na 3 nasa 5,000 naman more or less ang na-raise ta 3 gayar ka running 6,000 tabi ano. Higi tabi, keep the ball rolling. Ansa ko yung number 0942-670-1195. Oh. Uy, good mo an. May mapadarang full number po, mapadara ako 2,000. May mapadara pang tiya de. Salamat sa mahal na Diyos. Ang full number po tabikan sa kuyang account kung nagdadagog ining so sa Antares sa Virac ining 0714 ha. Ang full name po Pio A. Fernandez. Pio A. Fernandez 0942-670-1195 0942-670-1195. Ano tabi? Kundi anong kuang kaini mapapasalamatan ko tabi kamo sa mga nagpadara kompletamente na sa aga. Ano kung gura ano suga na account mo tabi siya. Wala. Solo ako. Solo tayo. May 3,000 so hali sa Estados Unidos. Basta mga nasa 6,000 na gayud. 6,000 plus na tabi gayud ano. Running totals niya to. Pledges ano. Collectibles ano. So tada kan GCash ko nasa 174 pesos ito. So gabos na sobra duman ing itatao ko tabi tiya. So naglaw sa GCash. Tatanda ko ang GCash ko ang law 174 pesos. So gabos na sobra duman 174 yan ang sa imo tabi tiya. Initabing kuan ining sa Antares ining 0714. Ya opo Pio Fernandez. Salamat po tabi dai ko kamo masisimbag sa text ano. Pio A. Fernandez. Tama po, Pio A. Fernandez. Tama po yan. Baka nag-antaba yung 0714 dyan sa Kunyan, sa Virac. Ano? Si Sir June, tabi, badali, tahiling kuso. Paminsan pa nin GCash ta haloy magbukas man ano.
Basta ang tanda ko ti, ang Gcash ko ang law 174 pesos. Kung sa kamo sa sobra dyan sa imo ito tabi. Gulok-gulok lamang tabi. Ti ta Diyos kong pagtangis mo New Year na kunya, New Year, Christmas na nagurog masinda kita digdi na problema kang kunyan kan ining pagtabang sa tao ano tabi yan, nadali mo na. Sa gamot gani po sir, dati na problemado kami. Ay sandali. O nasa 3,000 ang yaong ko digdi 3,239 pa sa nasa si iba po ano tabi baka day pa nagakuron yan. Basta tatadaan ko ining 174 tas ako ito sa Gcash. Basta sigurado na ining 3,000 mo tabi. So iba kunyang ko ini oong halat-halaton ka. Matao man akong 1,000 ano tabi ang Gcash. Ang Gcash ko tabi 0942 670-1195 0942-670-1195. Butro nito tabi ining nag-text to 168 ang Gcash ko 0942-670-1195 0942-670-1195. Ini naman 3468 Sir Maceda. Sorry po si Pio naman po ini kandi si GB tabi. Ang number ko is 0942-670-1195 Gcash. Sandali po muna Sir, tabi, good morning. Dagos na po, tabi. O sige na, tabi. O may matabang tabi, tiya. O yan, o. O, Diyos ko, salamat, mahal na Diyos. Salamat. So, amigo ko, long time no see. Sa ingkanang niya nakadistinong kalaki ka. O, tiya, o, pasalamat na dyan, tiya. Salamat po, Sir Happy New Year. Good mo, nahiling, o, salamat. O, iyo, tabi. Iyo po, salamat din maray. O, yan, nagtatangi si tiya. O, Salamat tabi o. Yan o. Ang Gcash ko tabi 0942-670-1195 tabi ano? O inumin ang una tabing tubig tiya. Diyos ko dahil na ulian tiya. Kay hibi ano? May nag-apod sa to. Bagong lang sa winter, sir. Problema. Hello po. Nag-send ko akong 300. Iyo po, nakasend na po ano. Basta, so Gcash ko kaya, ang laukan Gcash ko, 174 pesos. Babawasan ko ang gabos na ma-receive 174 pesos. Tada, puro ng kitiya. Sige po, nag-send na po akong 300. Oy, salamat din. Maray, taga sa katabi. Hello. Salamat po tabi. O igwa maning padarang ko niyan 200 tabi. May nagpadarang 200. Sandali. May nagpadara pang 200 tiya ano si 2888 sa Gcash tabi ha. Yan. Matao man akong 1,000 ano tabi Gcash mo sabi ni 2168. Ang Gcash ko tabi 0942-670-1195 0942-670-1195. Itong saro si 3747 nagpadala ng 300 man tabi ano. Sige. May kunya na may 3,000 na kitang mahigit ano. May nagpadara man Gcash. 3,000. Tama si pinumber mo na pig-type ko. Pwede man sa angkor mo na ika mag-reply now. Nagdadaw kami sa imo. Happy New Year. O sige tabi ti ano ta ano diyon ang kuan mo ma-commercial mapaaram tiya sa mga parantabay po dai ko makukunyan ano
Sain pwedeng may madaradadin ning wheelchair. Kundi pa nung si Tia, taga-digdi masan ini sa Rizal, ano? Hindi, Tia, solo kayo kita digdi, dali mo na. Nagpadara man akong 500, igitabi taga-tabako da si 3747. Salamat tabi, taga-tabako from Wendy Buen, igwa man nagpada 500, tabi. Salamat. Makunyan ako yun ng amay mabukod ako duman sa tagapawa, may sanggribo banduman. O di sige, di ko ba determine na tabi gabos tiya. So mga paraan tabay, sa aga ko po kamo mapapasalamatan or kung pwede sa aga magbultada katabi ti taso sumadahon ko ini so natipon tama na regalo kan mahal na Diyos pinagi sa mga parang tabay ta makabakal kan wheelchair. Sir po. Buda makabakal ka lamang gatas mapaghurampangan nindo mo niya na New Year. Warak-warak talaga sir. Pakiusog-usog digdi sa lamesa. Warak-warak talaga kami sir na kuyanon sa New Year. Oo. Supas ko nindo. Kumusta supas ko nindo? Wala lang sir. Turog lang. Ko. Iyon ang sinasabi. Na nagpapara kurok Christmas kit pero gulping nagtatangis. Big message ko na po digdi na lang sa DCGB. So araw kay ni Tia, may mapadara ning ining kung halimbawa ining wheelchair may magpadara digdi re-receive pa nindo ini. Siyempre, Opo, sir. Tapos ining sintabong na tipon tangon yan sa bulong na lang po. Sa bulong. Bakal binalang bulong. Iyo taon niyan mga resitas uning mga resitas. Iyo po. So nagiling diyan sa news online may ibugo na mga resitas. Dakol po yan. Sa intay ning kamot kimal na Diyos sa gadon hanapon. Di itay ning makuan. Kailan di ko pa ma-determinan kung gura sumakwan tangon yan solo accounting ako ngunyan Sa aga po bumilta na ka dito ining ko niyan tabi sa wheelchair kung madaradig di sa DCGB di iyon na sana ito kung maray pa man ito tabi. Opo sir. Ining titipon tangon yan sa Gcash ko didisponeron ko ining sa bulong na lang po pagbakal na lang pong bulong. Pangbulong na sana. Opo. Tabi. Pag may wheelchair na tabi. Taigo kita ning nasa 4,000 na mahigit. Opo. Sa uni tabi ay basta sa kwarta yan punyan kita sa tawo. Babawasan ko lang nining 170 po sa kuya man itong tada. Opo sir. Dahil mo po sir problema sir. Pero ando da ko sobra pa ining masubra ning 4,000. Pasalamat to gani ako po sir baka ako lamang kay kung may wheelchair. Baka ako lamang kay pambakal bulog. Tayo pa sir ang problema may ang pambakal bulog. Warag-wara magkaya kami. Iyo. May tabang sa tugang ko. Masubra pa ining 4 milyon. Ining ando da ko ining sa bagay itong sa BPI 3,000 nasa 7,000 bako o nasa City Mail kukuha ko sa BPI buda ining sa kuan mga nasa 7,000 man tabi yan o di sige tabi ti mapara akong amay yun ha taso commercial ihab. Opo sir. Pasalamat tabi ti ata ining makukuha tibaad so sa wheelchair angel no rin dadarahon digde data aram ko na rin dadarahon takaipuan naman iti sa wheelchair. Opo. Dahil bali pag nakuha ko ini pwede nagbagbakal goring bad madoble. Iyo gade. O dahil pag-reply Comment po kayo ito sir sa Facebook Live. Sa Facebook Live ta. Kung saan na nag-iiling, pasabi po may private message po sa DCGB News online na page. Iya. Sige. Si Sir Dudes na Grulyo. Sir Dudes, good morning. Morning, Papa P. Opo. Okay pa manawagan kita duman sa nangganat ang loto. Duman na siya mag-agad kita ba? Madali sa natabi, Sir George Borano, piga, tabang. Pwede man ito, kung di tanga dito, midbid tabi, kung taga sa inito. Basta di ito nagbakal baga sa Ligaspi. Iyo. Happy New Year. Opo, sige po. O di, arog kay niti,
Sa aga magbiltada ka. Ano da? Madigdi na. Di halat-halaton ta. Sa wheelchair po. Sa wheelchair. Ay, salamat. Nahiling mo pa. Salamat, Lord. Nakagirabo. Diyos ko. Tabi. Salamat. May mahal na Diyos tiya. Talaga. Na kuyang kong banso, manalangin ko sa Panginoon. Ano naman kaya na nanalangin ako sa Panginoon. Sige lang tabi tiya. Salamat po sa mga nagpadarara. Maraming salamat po. Diyos na lang po ang mag-coincide. Madigdi ito tabi Ijel. Talaton ta sa programa. Magkiso kita ki. Salamat po. Ngunya na mismo tabi Ijel da. Ngunyan. Ha? Ay, mauran. Day bali tabi ano. Sandali. Tabi. Di sa mahalat ka manig ditabi ti tama papawa man ako sa gasaong kang uran. Kukuha ko 1,000 naman ako niyan. Po, sir. Tabata mali tong alas 12 Sa bago, sir, mahalat. Digdi sa nasa sala. Po, sir. Itong kunyan nagdara kang wheelchair. Baka yun na ito sumadara mo na mismo niyan. Iyo po, sir. Iti sa tugang mo. Opo. Buday ning kwarta, mabakal mo ng bulong. Buday bakal mo lamang ning tinapay. Opo. Maghurarampangan man kamo niya na bagong taon. Iyo po, sir. Tinapay, mantikilya. O kape, kung ano diyan tabi Iyo po, sir. O di pasalamat na tabi tiya tama na kung di nagpaparatangis. Sige tabi tiya. Sige tabi. Salamat po. Maraming salamat po sa mga nagpadarara sa kwarta. Maraming salamat po. Diyos na lang po ang magbalo sa indo. Na nagkatamang kamo sa nagtitios na tao. Maraming salamat po muna sa manara po Digdig wheelchair. Maraming salamat po sa indo. Sobra po ang papasalamat ko sa mga mapadarang kwarta sa buya ta may makalamang na bulong sa tugang ko. Na grabe ang kamungtakan niya masakit. Dahil na nga po nakakatukaw kunda ipipatukaw na ang tabayan na yung kakatukaw. Pigsusubuan na lang po pag nagkakaon. Grabe talaga po ang pagtios din na kung mahilig din na ang kamungtakan kan pati ang araw din kagatugang kung mahilig din doon kamungtakan niya talagang siguro kumapahimik ka mo siya. Marami talaga siya ang pagtios din. Sige po. O sige tabi, di naka-raise man kita nin mga nasa 7,000 man mahigit tabi sa halipot na pagpangapudan taning programa. Halat-halat ako dyan i-disponer ko ining sa Gcash na initabi Doon na lang po ang magbalo sa inda, sir, kan mga nagtabang. Sige po. Kami po, sir, wala man kami ikukon sa inda. Kaya Diyos na lang magbalo sa inda. Sige po. Sige, halat-halat ka na dyan tiya tabi sa sala. Tibad ba kahabol itong sa wheelchair? Pasalamat ko, sir. Sige po. Salamat ka sa idong pagantabay. Saga po, magbilta ka tiya tanganing makapasalamat kita girare wheelchair mako amo niyan po. Halatom po dito, uning kwartang pig para sa Gcash, i-disponer ko ini tabi. Buda mapapawa pa ako. Buda kukuha ko sa BPI nagpadara tabi sige, halat-halatan na po diyan tiya tabi ha. Sige po. Uni sa mga ID ini po. Iyan po. Importanteng dokumentos ini tabi. Halata na diyan. Nakautan na kitang gulpiki and Dimara. Salamat ka sa idong pagantabay. Mahal na Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog